Mai, ma vaati, siis ma panen arsti panna. Aga tei asja on selles, tein inime võib šokki saada. Igaüks on jah, ei ole, aga või tema šokki saada. Näiteks tema. Näiteks see, kui... Tegelikult, miks ma oma vaeg peame niimoodi noorida? Sinu selle pihtu, kui tema üldse ei vahtinud. Me võtame inimese kaasa, me võtame nüüd inimesel sitta tegema. Aga see ära filmi, noh, minna. Vaitad sina. Vaitad sina, raist, tõlma! Sa tahtsid tatti saada. Jah. Sa tahtsid tatti saada. Kui sita ratas, raist. Hau hauda peale. Raist, kui tema tõlma hakkale. Haugu nüüd! Siin on paljas võid. Paljas võid. See valge vahe. Vesi, teegi on metsi. Ära juurde seda. Mis ole jah, prügikast. Sile, prügikotti siin. Mis tegi vesi? Näe, see on prügikott! Seda kui koer. Mida sa paned? Pane rohkem! Pane see... Pane! Ära kissi! Näe, ma niisugi rein pole nii keppi niimoodi. Lakku seda nii nagu kutsu. Pane kissi, näed, seal sinud. Kutsu, mida lakku? Mida ma pean lakku, va? Põnni! Ja see oli lakku põnni! Pane seal teiste pudelitest ka. Aga ma olen niiku see. Seda võid ka panna. Ei pane, mis nahku seda. Ole nii kui parmotid, võtame laudade peal, jäägid ära, meil on täitsa persse, nüüd on kõik jäägid, täitsa poissi. Käi persse jääle. Maitse Rein. Sitta maitse on nüüd juuus. Ma proovin nüüd. Tõõõst! Noh, naeratud, kurra. Siis vaadab nii kangem joh. Ja õlle. Pani õlut sisse türa, kui ma õlle. Ainult tundsin ära õlle matsid. Käski panna või? Mõõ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 
lähed see õlle maitse. Ja kohe õlle võuks ja pead õlle maitse. Tõstas vastu tätti saada. Ongi, nüüd jootame selle sulle sisse. Kõla mine panema oma pulk perse sisse. Pulk? Ma kuule pulga jätsiga. Järgme, kui sa järgme kord peast tulema, et see pulga ka. Ma teen siin, vaat siin tal ei ole kuskile minna. Raimondil pole kuskile minna, lükkame selle pulga perse talle siin. Ja teeme pilti. Kati. Järgme kord lussime selle Raimondi nii läpi, et ta ei ta hanab elu sees siin. Oh, sa jääd ümber ju. Selle laua pealt ümber. Lõpetage ära! Mida ma tegin? Tahate mul õlle ümber. Katsu. Katsu vaikse poissi nukud. Ja, Raimo, ta ütles, et see katsu vaikse poissi nukud. Kõrde ma tõlma! Ta on vastu tätti saada! Sa vaid koed! Kõrde ma tätti saada! Jah. No mis see on? Mis vahi? Me vahi oma kabinetist üle, oma kabinetist.